געווען א איד אין בני ברק, געהייסן ר' משה בוים. אלע רעבעס פלעגן ארויפקומען דארטן. מיין זיידע זכרונו לברכה, בית ישראל, אלט אלט, משה בוים האט האט ער געפלעגט דערציילן, ער איז געווען דרייסיג סדרים איז ער געווען ביים ישמח ישראל, ביים ישמח ישראל איז געווען דרייסיג סדרים. האט ער געזאגט ס'איז א זאך וואס יעדן יאר איז געווען די זעלבע זאך ביי סדר נאכט, יעדן יאר. זאגט דער ישמח ישראל איז אריינגעקומען צום סדר אין אלכסנדר איז געווען דער גרעסטע טיש איז געווען די סדר. ס'איז געווען שוין ראשונה אינגעלייט זענען געקומען, האט געזאגט ס'איז געווען דארטן א ספעציעלע קיטל גענייט קעשענעס פאר ד' כוסות, א קעשענע פאר די כזיתים, און כאפט א פלאץ אויפן פענסטער. דער ישמח ישראל איז אריינגעקומען צו א שוין ראשונה אינגעלייט, אלץ איז געווען דארט. ער זאגט דער בית מדרש איז געווען אויסגעקיטלט, דאך געווען טויזענטער, דער ישמח ישראל איז אריינגעקומען צום סדר מיטן קערה אין די הענט, ער איז געווען בלאס, זאגט ער האט געהאט דיקע פאות, און די פאות זענען אים געפלויגן, ער איז אריינגעקומען בלאס, ער איז ארויפגעקומען אויף זיין פלאץ, און די פנים איז געווארן רויט פייער, און געשריגן ליל נתקדש החג! קולי קולות, ליל, אזוי הייסט דאך עס אין פסוק, ליל נתקדש החג! געשריגן ליל נתקדש החג האט ער געשריגן, א איד וואס גלייבט נישט אז אין דעם נאכט גייט א איד ארויף פונעם נידעריגסטן בחינה ביז צום העכסטן דרגה, ווער ס'גלייבט דאס נישט, ער איז דער רשע וואס די הגדה מיינט. פארשטייט? נישט דער וואס ער געפינט זיך אין שאול תחתית, נישט ער איז דער רשע. דער וואס גלייבט נישט אז יעצט גייט ער ארויף, ער איז דער רשע וואס די הגדה מיינט. אין ספר שטייט אז ער האט ממשיך געווען ער זאגט אין ספר זו אז ער זאגט אז דער כרפס דער קארטאפל איז א גאנץ יאר אין דער ערד אבער יעצט איז ער א חפצא של מצוה. האט די בית ישראל גענומען כרפס א רעטעך זאגט א גאנץ יאר ביסטו ווערד א רעטעך יעצט ביסטו א חפצא של מצוה. מיינט צו זאגן אז די אלע זאכן ואני די אלע זאכן די שכינה הקדושה קומט אראפ צו יעדן איינעם ער זאגט דארטן רשע מהומה העבודה הזאת לכם רשע זאגט איך האלט אויף נישט קיין גוטן מצב, איך ווייס נישט וואס דו רעדסט צו מיר, דאס הייסט, דו ווייסט דאך מיין מצב אין רוחניות. ענטפערט מען, בעבור זה עשה השם לי בצאתי ממצרים, אונז זעמיר אלע געווען דארט אין מצרים מ ט, און אלע זענען ארויס, דו וועסט אויך ארויס גיין היינט. אלע, אלע גייען מיר היינט ארויס. זאגט ער, דאס טייטש כופר בעיקר, די עיקר פינטעלע, אז דו גלייבסט נישט אז אין דעם נאכט גייסטו ארויף פון נידעריגסטן דרגה צום העכסטן דרגה, ביסטו כופר די עיקר פינטעלע דא פון דעם נאכט. אבער די גלוי אליו, אבער די ליגוי אליו. נו, ווי זאגט דער בת עין? ער זאגט אז, נו, דער בת עין זאגט אז דאס טייטש חכם מה יאמר מה עדות והחוקים. ער פרעגט וואס דארף מען די אלע הכנות, פארוואס האט מען זיך דא באזעצט? פארוואס האט מען זיך דא באזעצט? אויב בדגלו עלי אבער אפילו פון נידעריגסטן בחינה צום העכסטן בחינה, ווייל בדליגוי, וואס האט מען זיך דא באזעצט? וואס איז דא היינט? וואס איז דא היינט ווייס איך, מ'וויל זיך אפרוען דא, אבער אבער וואס איז דא? אזוי זאגט די בת עין, מה עדות והחוקים. זאגט דער בת עין, דו ווייסט אף אתה אמור לו, ענטפער אים, אין מבטיח הפסח אפיקומן, אפיקי מן, מן הייסט דאך כלים, יא? אפיקומן, זאגט ער, יעצט ליל שימורים קריגט מען אויך אן א כלי, יעדער איינער, פון נידעריגסטן בחינה, יעדער איינער קריגט, אבער אז דו גרייטסט נישט צו א כלי, איז מארגן אינדערפרי וועסטו בליבן די זעלבע, בלייבן די זעלבע מיילעך פון יענע וואך. דו האסט צוגרייטן א כלי פריערט וועט עס בלייבן ביי דיר, אויף דעם זיצט מען יעצט, זאל בלייבן, ווייל אין מבטיח אחר הפסח אפיקומן, צומארגנס אינדערפרי זאגט מען נישט אפיקומן, צומארגנס אינדערפרי אז דו ווילסט זאל בלייבן דארף מען א כלי. נאר אזוי דא מזרז זיין אין איין ווארט, א מצוות עשה של תורה פון אכילת מצה, כזית מצה, זיין א מעשה וואס דא איז געווען אין ירושלים, דא דא די עלטערע אידן די אלע זעכציגער זיבעציגערס געדענקען אים גוט, דא איז געווען הרב קינצליכער די סעבענער רב, געווען דא הרב דושינסקי געדענקט אים? סעבענער רב, יעדער האט אים דא גוט געקענט, מיט אים געווען א מורא'דיגע מעשה, דער סעבענער רב איך בין געווען אין נתניה דערציילט די מעשה איז דארטן געווען א זקן מופלג אפאר יאר צוריק סאלאמאן האט ער געהייסן, און ער דער סאלאמאן האט געזאגט ער געדענקט דעם דרשה, דעם דא באלד וועט איר הערן וואסערע דרשה, דער סעבענער רב זכרונו לברכה איז געווען אנהייב ניסן פארן קריג, לא עלינו ולא עליכם האט געפילט בויך ווייטאג, געפערליכע בויך ווייטאג, איז אריינגעפארן אין קלויזענבורג, אין קלויזענבורג איז דארטן געווען דער שפיטאל, מען האט געמאכט בדיקות און מען האט געטראפן אויף א גאר א ביטערע אופן אין די מאגן, מען האט געטראפן אויף גאר א ביטערן אופן, מען האט אים געזאגט רב קינצליכער האט געהייסן רב קינצליכער, שנעל אפעראציע, און ס'איז געווען א שווערע שווערע אפעראציע, האט ער געוויסט, ער האט געוויסט א קליינע חשבון אז נאך אזא אפעראציע וועט ער נישט זיין אין ליל הסדר אין שטוב, בשום פנים ואופן האט ער געזאגט, נאר נאך סדר נאכט. בטחתי בהשם, ער שרייבט עס אין א בריוו צו רבי ישראל וועלץ בעסטער רב. באלד וועט איר הערן פארוואס ער שרייבט אים דעם בריוו. שרייבט ער אים, בטחתי בהשם על שלא אעבור על בל תאחר, איך האב געזאגט חברה, נאר נאכן סדר נאכט, נאכן סדר נאכט קום איך צום, ער איז אהיימגעגאנגען, די דאקטוירים האבן אים אנגעזאגט אבער אז ביז דערווייל, ביז ער קומט נישט צום אפעראציע, נישט ארייננעמען אין מויל, נישט חמץ און נישט מצה, גארנישט, נאר חלב ביצים מיץ תפוזים, ווייל די מצב אין די מאגן איז געפערליך, לא עלינו. איך האב זיי געפאלגט, נאר מילך, ביצים מיץ תפוזים, איך בין געקומען צום סדר נאכט, געפירט מיט א התרוממות, געקומען כזיתים מצה, כזיתים, איך וועל נישט עסן, גענומען די כזיתים און זאגט חלב, איך האב עס געטונקען אין חלב, איך האב עס געגעסן ביידע נעכט די כזיתים, שרייבט ער אין בריוו, די צווייטע נאכט נאך די נאך די כזיתים האב איך געפילט סרו הכאבים לגמרי, די יסורים אינגאנצן, די יסורים אינגאנצן אוועק, שבת נאך פסח, ער האט געדארפט גלייך אריינפארן אין שפיטאל מאכן אפעראציע, אין חול המועד, שבת חול המועד נאכמיטאג איז ער ארויף אויפן בימה און געגעבן א קלאפ אויף, און האט מודיע געווען דעם עולם אז ער דארף אריבער פארן מאכן אפעראציע, א שווערע אפעראציע, ער געזענגט זיך מיטן עולם, ער ווייסט נישט צו ער וועט צוריק קומען בכלל, מ'האט געוואוסט ס'איז א שווערע אפעראציע, און דער סאלאמאן דער וואס האט מיר עס דערציילט אין נתניה, ער געדענקט די דרשה, זאגט ער מיר די דרשה געדענקט ער, ער געדענקט די ווענט האבן דארטן געוויינט, פלוצלינג ער געזעגנט זיך מיטן עולם, קיינער האט נישט געוואוסט פון גארנישט, פירט א דרשה, פלוצלינג האט זיך געזעגנט, בקיצור האט זיך געזעגנט מיטן גאנצן עולם בדמעות שליש, זונטאג חול המועד ער פארט אריין מאכן אפעראציע, ער קומט אריין דארט אין אפעראציע, דאקטוירים געמאכט דארטן די בדיקות פארן אפעראציע, און פרעגט הרב קינצליכער ווער האט געשניטן? ס'איז גארנישט געווען, גארנישט געווען, שרייבט ער אין בריוו, ואז הרופאים הודו כי כל עצתם היא כאין וכאפס נגד רצון הבורא, ער האט געזאגט, זאגן זיי, אז ווען ער האט געפילט ווי ער עסט, ווען ער האט געגעסן כזית האט ער געפילט אז ס'בורדזשעוועט זיך אים אין די קישקעס. דער בריוו איז געשריבן געווארן אין באר צבי איז דא דער בריוו, ער שרייבט עס רבי ישראל וועלצער פעסטער רב, ער שרייבט אים אונטן נא למסור תוכן המכתב לבני שיחיה, ער האט געהאט א זון אין פעסט, ער איז געווען דער פעסטער רב, נא למסור תוכן המכתב לבני שיחיה, שיודה ויברך ויהלל ויכוון בברכת שעשה ניסים לאבותינו. פארשטייט וואס הייסט מיכלא דאסוותא? פארשטייט וואס הייסט מיכלא דאסוותא? אז ס'איז מיכלא דמהימנותא, ס'גייט מיט א אמונה, דאס איז וואס מאכט עס א אוועראל אינעם גוף, אינעם נפש און אלץ. דער חתם סופר אין חושן משפט אין קצ ו, ער שרייבט דארט מצות עשה של אכילת מצה בליל פסח איז מצוה יחידה, נישטא נישטא היינט כזה זאך א מצוה צו עסן, א מצוה זאל אריינגיין אין מאגן נישטא כזה זאך, נישטא קיין א כזה א חפצא של מצוה זאל אריינגיין אין מאגן נישטא, דאס איז נאר מצה, כי היום הזה אין לנו לא תרומה ולא קדשים ולא מעשר שני ולא ולא מעשר, גארנישט, איז דאס די איינציגסטע זאך, זאגט ער, אויב דו וועסט דאס מאכן מיט אזא אן כמוה כהיית בעיני השם חלילה, כאילו גרייט צו דעם ברען צו דעם. גרייט זיך, א ברען! א ברען! ווי ר' חיים איז געפארן, ער איז געפארן יעדן יאר אין מירון בעטן איין בקשה, ביז צום לעצטן יאר, ס'איז א יאר פאר מען איז אוועק, מען האט קוים אריינגעבעטן אים ברענגען ער זאל האבן דעת אויפן מצה, דעת אויפן מצה, בעטן, וויסן וואס ס'ווערט דא מיט די מצה. און דער תוספות ברענגט א ירושלמי אוכל מצה בערב הפסח, כאילו בעולה אריסות בית חמיו, וואס איז הקשר? כאילו בית חמיו, וואס וואס האט עס צו טון? ווייל ס'ווערט ליל סדר ווערט א נישואין, די מהריל, באקאנטע מהריל, די כזית מצה מוז זיין נאך שבע ברכות, וואס איז שבע מהריל? וואס איז שבע ברכות? דריי ברכות פון קידוש, מקדש ישראל והזמנים בורא פרי הגפן שהחיינו, ווייטער כרפס, בורא פרי האדמה, שפעטער גואל ישראל, שפעטער בורא פרי הגפן ביים צווייטן כוס, און על אכילת מצה ברכה החיטה. און נאכדעם איז ווערט די נישואין, ווען דו עסט די כזית מצה ווערט די קשר נישואין מיטן בורא עולם. ווערט די קשר נישואין מיטן בורא עולם, דערפאר האוכל בערב פסח כאילו ארוסתו בית חמיו. כל הבלא ברכה אסירה. ווערט א שיר וויסן וואס די זאגן אז דער בארדיטשובער רב האט גענומען די כזית מצה האט ער געשריגן רבונו של עולם אדער איך אין דיר אריין אדער דו אין מיר אריין אזוי געגעסן געגעסן געגעסן. זיי זענען א די בית אברהם האט געגעסן די כזיתים האט זיין רעבעצן געזאגט דו עסט דאך ווי א פרעסער האט ער געזאגט איך ווייס נישט וואס דו ווילסט א גאנץ יאר ס'אדזשעט מיר ס'אדזשעט מיר שרייסטו מיר עס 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 איינמאל איך פיל א טעם אין עסן זאגסטו מיר פרעסער האט זי אים געזאגט אבער עסט דאך ווי א בעל תאווה'ניק האט ער געזאגט יא איינער וואס איז מוותר אויף אלע תאוות האט א גרויסע תאווה צו די מצה האט מיר געזאגט די בעל המעשה, די בעל המעשה האט מיר געזאגט. א אייניקל פון נתיבות שלום, א אייניקל פון נתיבות שלום, און ער זאגט אז ער איז געזעצן אמאל און געגעסן, נישט די עולם דא פארשטייט ווייסט וואס דאס איז, אזא פיתה פאלאפעל, די עולם ווייסט וואס דאס איז, געלע רינדעכיגע, און ער האט עס געגעסן מיט א עמקות, מיט א לומדות, דאס איז געווען עפעס מיט א מיט אן התלהבות, מיט א ברען, און פלוצלינג גיבט א מאך אויף די אויגן, ער זעט די נתיבות שלום קעגן אים, ס'איז אים געווארן אזוי נישט גוט, ער שטייט און קוקט. דער נתיבות שלום קוקט, זאגט ער דער נתיבות שלום האט אים געזאגט, דו ווייסט וואס דו דערמאנסט מיר יעצט? פונקט אזוי האט אויסגעקוקט די בית אברהם ביי די כזיתים מצה ליל הסדר. עס איז סתם א לימוד ווי אזוי מען שטעלט, ווייל ער האט שוין מער קיין פאלאפעל נישט גענומען אין מויל אריין, איר פארשטייט ווי אזוי מען שטעלט איינעם אויפן פלאץ אזוי אויף א זיסן אופן, והגדת לבנך. על כל פנים זאל די אייבישטער העלפן מען זאל זוכה זיין אלע אויסצונוצן די צייט וכימי צאתנו מארץ מצרים יראינו נפלאות במהרה בימינו אמן.